Azul fell-awen ay aytmaten, ay taysetmatin, mreḥba yes-wen ɣer tedwilt-agi-nneɣ. Tadwilt-agi, akken i d as-nsemma, awali umaḍal, yeɛni amek nettwali ddunit. Nehḍer-d acḥal n tikkelt deg tedwilt-agi, d tadwilt tin waya tis rebɛa, anda i d-nehḍer d acu i d azal n ddunit, d acu i d lqima n ddunit, laman, ma bunadem, mi ara yettamen s wayen ur nelli ara d tidet, tidet ḥaca Sidi Ṛebbi, Illu d netta kan i d tidet, ma yella liman ur iris ara fell-as, d acu i tt-iseggra f wayagi-nni. Nehḍer-d daɣen amek tamkant n bunadem, nehḍer daɣen tamkant la nature, ṭṭabiɛa, nehḍer tamkant l'histoire, tarix, d acu yeɛni, acḥal yesɛan azal n wayagi-nni merra. Ayagi-nni mačči iman-iw i t-id-nniɣ, nekkini fkiɣ-d kan isteqsiyen. Aytmaten-nneɣ ɛawnen-aɣ deg tedwilin iɛeddan, u ad aɣ-ɛiwnen daɣen deg tedwilin-agi-nni. Mreḥba yes-wen, Samir, Muḥend akked Leḥlu. Tanemmirt. Ça va, labas akkit, ur ken-yuɣ wayra? Ngerrez a Qader. Tanemmirt, ngerrez. Yella kra n wejdid neɣ ajdid yeččewčč, aqdim mazal ur d-yelḥiq ara, ha? Axi ça va akkit, tazmert? Ngerrez. Ihi, ad s-nefk tanemmirt i Sidi Ṛebbi. Deg tedwilin iɛeddan, nehḍer-d f aṭas. Ass-agi-nni ad nehḍer f azal n wazal. Ha? Azal n wazal. Wacu mi yettak umdan, wacu, mi yettak umdan azal. Wacu imi ara yefk umdan azal, ha? Safi, azal-nni yakan beddat, ilaq bunadem ad s-ixdem azal, ha? Lqima, i lqima n wayen bunadem imi yefka lqima. D ayen yuɛren cwiṭuḥ, tella yiwet n tqessiṭ akkagini, yiwen iruḥ-d d ameddakel-is, yewwi-d awtul. Ččan leɛca-nni, azgen, azekka-nni, iruḥ-d yiwen d ameddakel n umeddakel-is. Yusa-d, "Ssalamu ɛlikum, amek ma tettiliḍ?" Ini-as, "Menhu kečč?" Ini-as, "Nekki d ameddakel n win i d ay-d-yewwin akkenni awtul." Sel azekka-nni, iruḥ-d daɣ yiwen, ini-as, "Nekki d ameddakel n umeddakel n win i d ay-d-yewwin akken awtul." I win nniḍen, 3 eyyam neɣ 4 eyyam, kul ass ittas-d yiwen, ini-as, "Nekki d ameddakel." Lḥaṣun, tetten mkul tikkelt, yami yiwet tikkelt, isers-as-d cwiṭuḥ n seksu, i uneggaru-nni akk-ya, isers-as-d lmerqa d aman, ḥaca aman. Yesseḥma-ten-id, yečča, yenna-yas, "D acu d lmerqa-agi?" Yenna-yas, "Lmerqa-agi n wewtul, n wewtul, n wewtul, n wewtul." Lmerqa-nni n lmerqa, n lmerqa, n lmerqa, n wewtul, n umeddakel-nni-inek. Ha? Ula nekkni daɣen, azal n wazal, n wazal, n wazal n wayen nettwali imi nxeddem azal. Ha? Yeɛni lqima, lqima, lqima. D acu d azal? Ha? Asteqsi-inu, ha? Ma k-iniɣ lqima, ha? La valeur. Akked les valeurs daɣen, d acu-ten? Ad ass-agi, Muḥend, d acu ara ɣ-d-tefkeḍ ṛṛay-ik deg wannect-agi? Zemreɣ ad k-d-iniɣ kra i d-ayen ɣef wayagi. Nekk walaɣ nekk azal, am si la culture-nneɣ, i nettak, tella yiwet lḥaǧa am lxedma, i s-nettak ara azal. Ẓriɣ ara ayɣer i nettak ara azal i lxedma. Ẓriɣ ara ayɣer, ẓriɣ ara ayɣer diɣen zik i nettak ara azal i leḥwayeǧ nniḍen, leḥwayeǧ i yerran, yiwen, par exemple, ad yesɛu lḥaǧa, ur tt-yettḥadar ara, ad yesɛu, ccɣel imdanen, am akken ma yesɛa lḥaǧa, am akken mačči ines. I s-ixeddem ara azal i lḥaǧa-nni yesɛa akken. Xaṭer tura amdan, par exemple, ad tafeḍ amdan yesɛa takeṛṛust. Ma takeṛṛust-nni, ama ahat mačči d netta i tt-id-yuɣen, d baba-s neɣ ur tt-id-yuɣen, i s-ixeddem ara azal i tkeṛṛust-nni. Ayɣer? Axaṭer takeṛṛust-nni mačči ines. Tura amdan ilaq ad yuɣal amek ara yettak azal i leḥwayeǧ. Ilaq ad yissin amek ara yefk azal i lḥaǧa. I wayen yesɛa. I wayen yesɛa. I wayen yesɛa. Semmeḥ-iyi kan a Muḥend, yella wayen, azal i tudert, f lemtel, azal n tudert, imi ara nṭil dinna deg tmurt, amek nehṛen, nruḥ deg les vacances, ṣṣif-agi iɛeddan akkagini, nruḥ ar dinna, nettwali-ten amek nehṛen, yeɛni, ma yemmut ur ttewqiɛit ara, ma yedder ur ttewqiɛit ara. Ulac akkenni lqima n tudert ur tt-sɛin ara. Ur tefkin ara, meɛna mačči ḥaca yagi kan, yella wayen yesɛan daɣen, f ara d-nehder, ḍemɛeɣ, yeɛni, ass-agi-nni, ad ɣ-d-hedren f wayen yesɛan azal deg tudert n bunadem, mačči kan deg tudert n bunadem, lameɛna deg tudert la société, n ugraw, la communauté. Tura, ma ulac aɣilif a Qader, ma nmuqel akka deg tudert-nneɣ, neɣ deg tudert, akka i d-nniɣ deg la société, winat, aṭas n leḥwayeǧ yesɛan azalen deg tudert-nneɣ. Mačči d lḥaǧa, mačči d snat, mačči d tlata, mačči d rebɛa. Nezmer ad nefk amedya, am akka i d-tenniḍ, tudert tesɛa azal, tamusni, ilaq ad s-nefk azal mliḥ, leqraya tesɛa azal mliḥ mliḥ, tidet yesɛa azal mliḥ, ilaq ad yesɛu azal mliḥ deg tudert-nneɣ, ilaq ad s-nefk azal-is. Tamusni, ilaq ad s-nefk azal-is, amek ad d-tiniḍ, le respect. Leqder. Leqder n wiyaḍ, leqder, akken i d-nehder lina, amdan yesɛa azal-is. Yesɛa azal-is. Ilaq ma ur s-nefki wara azal-is, si kan nesneqs-as deg wazal-is. Lameɛna akken ttamneɣ, akken ẓerreɣ, akken i d-idda deg wawal n Ṛebbi, kul ḥaǧa tesɛa azal, lameɛna azal ameqqran d ayen ixelqen akken leḥwayeǧ-nni, d win ixelqen akken leḥwayeǧ-nni yesɛan akken azal. Yeɛni ad nefk azal mliḥ i wawal n Ṛebbi, i wawal n Ṛebbi, i temɛict, yeɛni i leqder, nqader awal n Ṛebbi, wa nelḥu, yeɛni deg wawal n Ṛebbi, ad s-nefk azal. Axaṭer ayen ɛzizen fell-ak, ad s-tefkeḍ azal. Yeɛni, meɛna-s ayen yesɛan akken azal, imi ur tefkiḍ azal, ɛziz fell-ak, wa tḥemmleḍ, wa tḥerzeḍ, akka i k-yenna Muḥend, lḥaǧa ma ur s-tefkiḍ ara azal, ur tezmireḍ ad tt-tḥerzeḍ, ur tezmireḍ ara ad tt-tḥemmleḍ neɣ ad tt-tḥadreḍ. Alors, ma nettmuqul deg ddunit, aṭas leḥwayeǧ imu ilaq ad nefk azal. Aṭas i yellan deg tudert-nneɣ, aṭas i yellan deg ddunit-agi, ama d tamusni, ama d ayen nniḍen, ama d ayen nniḍen, sɛan azal. Ilaq ad s-nefk azal. Tura ad neqqel lmerqa-nni n wewtul, ha? Lmerqa, lmerqa, lmerqa n wewtul. La wacu bɣiɣ ad iniɣ, mais après ma tfukkeḍ, la wacu bɣiɣ ad iniɣ axaṭer f azal-agi. Ih, hay tefka cwiṭ lmerqa, taswiɛt ad tseqqiḍ seksu. Meɛna tura ad d-qqleɣ ɣer winna, azal n wazal. D acu d azal yakan, lqima? D acu d azal, Samir? Azal n Cfu kan, a Muḥend, samḥ-iyi, cfu ad qqleɣ ama d ɣur-k. Azal n aqader, les valeurs, d ayen neɣ d tiɣawsiwin i yellan d tixatariyin, important. Azal d ayen i yellan d axatar, important. Acku ayen i yellan important d axatar ɣer umdan, i wayen i mi ara yefk azal. Amdan yettak azal i wayen i yellan d axatar ɣur-s. Ihi tura ilaq ad nẓer azalen-agi-ni d ixataren, sont très, très importants. Meɛna amdan ilaq ad iẓer ansi d-kkan wazalen-agi. Azalen-agi, nniɣ-t-id seg tedwilt iɛeddan, azalen-agi ur d-ttaɣlayen ara deg igenni. Azalen-agi yettekkes-iten-id umdan seg deg unagraw n usfales-ines, dans son système de croyance. Ɣef waya i ilaq ihi, ilaq ad nẓer ayɣer i nesfales, i nettamen ɣef wayen i nettamen. Ilaq ad nẓer ayen akken i fi nesfales d tidet. Xaṭer seg wayen akken i fi yesfales umdan, seg wayen i d-ittekkes azalen-ines, les valeurs-ines. Lakk diɣen taqader greɣ tamawt. Azalen akken d-nniɣ sont très importants. Greɣ tamawt akk tuddsiwin, les organisations, i yeddan aṭas ar zdat, i imeqqren aṭas seg umaḍal-agi, dans ce monde, greɣ tamawt, tuddsiwin-agi sɛant azalen lhan, azalen yelhan. Tuddsiwin-agi ttakent azal i wayen yelhan, ttakent azal i umdan, ttakent azal i lxedma, ttakent azal i tmeṭṭut, azal n wergaz akked tmeṭṭut ɛedlen, ttakent azal i teɣdemt, la justice, ttakent azal i tmasit, la responsabilité. Akk tuddsiwin-agi, les organisations-agi i iteddun aṭas ar zdat, i ixedmen ayen yessewhamen seg umaḍal-agi-ni, ad tafeḍ ttakent azal i wayen yelhan. Sɛant azalen yelhan. Lakk diɣen tegreɣ tamawt. Tuddsiwin i yesɛan ara azalen yelhan, tidak-nni tuddsiwin-nni ttmettatent. Tuddsiwin-nni zemrent ad ddunt ar zdat. Ansi ara d-ikkes bunadem, xaṭerc nenna-d le système de croyance, xaṭerc tinwa-yaw daɣen akken bunadem i d-ittwarebba, ansa i d-ikker, d winna daɣen i s-d-ittaken cwiṭ, am akken ad d-nini, d lsas i wakken ad ixdem azal i wayen nniḍen. Imi ara d-nṭel timura-agi tura n lɣerb, timura-agi n lɣerb, imi ara yeḥṣel yiwen, d arumi neɣ d agnizi neɣ d, imi ara yeḥṣel yiwen, yeḥṣel deg lebɛaḍ imukan, am akken ad d-fkeɣ lemtel, ɣur-s waḥid n 3 snin aya neɣ 4 snin ayagi-nni, yiwen d agnizi, yesruḥ iman-is deg ṣṣeḥra, deg Lezzayer, deg tniri n Lezzayer. Legniz, tamurt n Legniz, le gouvernement n Legniz, yexdem ayen mi yezmer i wakken ad t-id-yaf. Yiwen wemdan yeḥṣel, nutni akken i s-qqaren ad alin ar igenni, ad ṣubben ar lqaɛa i wakken ad t-id-sellken. Nekni, ideg Ṛebbi d agdud akken yella, iruḥ ar yeɣzer, iwwi-t wasif, yiwen ur iṭalay ar wayeḍ, ar ɣur-s. Ayagi-nni, d azal daɣen i nefka i bunadem, d azal i nefka i win yellan i d-ibedden ar yidis-nneɣ, i gma-tneɣ, weltma-tneɣ, i win, un citoyen akka am nekni. Meɛna, ansi ara d-tekkseḍ, amek ara d-tafeḍ belli azal-agi d ayen yelhan, xaṭer yella wazal yelhan, yella wazal ur nelha ara. Il y a des valeurs lhant, il y a des valeurs ur nelha ara. D acu i d lmizan, s wacu s ara d-tiniḍ belli ayagi yelha, ayagi-nni ixuṣ? Akka i d-tenniḍ, akka i d-nniɣ yakan, azalen-agi yekkes-iten-id umdan seg wayen i f yesfales, seg wayen i f yeggumen. Amdan yettamen ɣef wayen i yellan d tidet. Tura, ad tmaqleḍ azal n umdan. Ad twaliḍ azal, ma ixuṣ wazal-nni. Xẓer azal-nni ɣef wacu yebna, anda i d-yettwakkes. Ma twaliḍ azal-nni yettwakkes-d mačči si tidet, azal-nni diri-t, ad d-iffeɣ diri-t. Ma yiwen yesfales, argaz akked tmeṭṭut ur mgadan ara, ur ɛdilen ara. Ihi, ur yettak ara azal i tmeṭṭut. Mačči akken ara yefk azal i urgaz ara yefk i tmeṭṭut. Tura dinna ad waliɣ amdan-agi ur yettak ara azal i tmeṭṭut. Ayɣer ur yettak ara azal i tmeṭṭut? Ilaq ara ad maqleɣ kan kan sufella, ilaq ad ẓreɣ ayɣer. Ansa i d-tekka takti-agi-ni? Takti-agi-ni tekka-d axaṭer si le système de croyance-ines, seg unagraw n usfales-ines, yesfales argaz akked tmeṭṭut ur mgadan ara. Yeɛni, ur ɛdilen ara. Ur ɛdilen ara. Ur ɛdilen ara. Ɣef waya yettak ara azal i tmeṭṭut, yettak azal i urgaz, ɣur-s azal n urgaz yugar azal n tmeṭṭut. Twalaḍ diɣen, ihi amdan ticki ara iwali akka azal, amek ara t-isɛeddi umdan deg uɣerbal, amek ara t-issebrurez umdan, ilaq ad iẓer ansi d-yekka wazal-nni. Ɣef waya azalen d ixataren i llan. Sont très, très importants. Ad maqleɣ kan ar umdan. Ad xeẓreɣ bacu azalen i yesɛa, i wacu mi yettak azal. Ad k-d-iniɣ d acu-t umdan-nni. Axaṭer azalen ttbegginen d acu i nella. Ad ggenzeɣ ar Muḥend, xaṭer weɛda akken akka i d-fkeɣ cwiṭ n lmerqa i seksu, lmerqa-nni n buka, ad qqleɣ ama d ɣur-k. D acu ara ɣ-d-tiniḍ keččini, deg winat-agi, amek tettwaliḍ azal, amek i tettwaliḍ? Nekk i walaɣ, tella la source n wazalen-agi. Xaṭer azalen-agi i d-yettawi umdan, mačči d amdan kan akka i lqaɛa deg igenni i d-ɣlin, neɣ i lqaɛa ara ten-id-tekkseḍ, neɣ deg winat. Xaṭer azalen-agi tura yella wanda llan. Ilaq ad nẓer anda llan. Xaṭer tura imdanen, ad sen-tiniḍ, ilaq ad tesɛum azalen yelhan. Amek ara sɛun azalen yelhan? Ilaq ad ẓren anda ara ten-id-awin. Azalen-agi yelhan, llan ur yellu. Llan si tektabt-nni, llan seg udlis llan. Llan deg udlis llan. Ṣafi, azalen-agi nekkni tura, imdanen-agi ad d-ssisen akka, ilaq ad ẓren amek ara d-awin azalen-agi yelhan. Tura ad tmuqleḍ la Bible. Ad tmuqleḍ ar Ɛisa, ar tudert n Ɛisa, d acu yexdem. Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Xaṭer tura ma tmuqleḍ ar Ɛisa, d acu yexdem, d ayen yessewhamen. Amek i yella, yella d aqeddac iqeddacen. Inaten, iselmaden-ines, inelmaden-ines, yiwen ubrid yessired-asen, même iḍarren-nsen, yekkes-asen arkasen-nsen, yessired-asen iḍarren-nsen, axaṭer lweqt-nni imdanen ttlusen arkasen, arkasen ikeččem-asen akk wakal, leḥḥun aṭas les trajets, ikeččem-asen wakal ar tfednin-nsen, ilaq mi ara kecmen ar uxxam, ad ččen neɣ lḥaǧa, ilaq ad steɛfun, ad sen-yessired iḍarren-nsen. Ṣafi Ɛisa, ayen akka i yexdem ɣef wazalen-agi, ifka-d ayen at meqqren, amegday meqqren i yimdanen, i wakken ad sɛun azal, ad ttaken azal i wiyaḍ, i wakken-ik ad ḥemmlen wiyaḍ, i wakken-ik ad xedmen ayen yelhan i wiyaḍ. Azalen-agi tura, azalen-agi llan akka i d-llan, si la source i yellan, ad tmuqleḍ tudert n Ɛisa, d acu d-yenna, d acu ixdem i tudert-is. Ṣafi, taɛwit, yeɛni, bac bunadem ad yesɛu azalen yelhan, ilaq ad yaf taɛwint yelhan. Taɛwint yelhan. Yeɛni, samḥet-iyi kan, ḥemmleɣ mliḥ Lewnis n At Mangellat, ulac fell-as, yeɛni, atan nemna-yas lehna. Yenna-d, win yebɣan ad iseggem, wi yebɣan ad tseggem, iseggem iman-is. Iseggem iman-is. Meɛna, amek ara iseggem bunadem, ma yella ur yesɛi ara izalen yelhan? Ur yezmir ara. Ur yezmir ara. Yeɛni, d awal yelhan, d awal ayen i d-yenna yelha mliḥ. Lameɛna, tikwal, tikwal, yeɛni, sɛiɣ aṭas isteqsiyen f ayen i d, akka tura f winat-agi, f azal-agi-nni. Ad nkemmel f azalen. D acu daɣen, imi ad nehḍer f tudert. Ad nehḍer f tudert, ad nehḍer ɣef tmusni, ad nehḍer ɣef ugraw, yeɛni la communauté, tajmaɛt, tajmaɛt, tamdint, tamurt. Tigini merra sɛant, ayen amek i s-qqaren, sɛant azal d ameqqran, meɛna llan wid i tt-yettwalin akken nniḍen. Zemreɣ daɣen ad hedreɣ ɣef la corruption. La corruption, yeɛni rekku n ṭṭbiɛa n bunadem. Ur yettxemmim ara akken iqwem, safi ur yesɛi ara azal yelhan. D acu d ssebba, yeɛni, n wayagi-nni? Amek i yessaweḍ bunadem, yeɛni, terka ṭṭbiɛa-ines? Tura akken walaɣ aqadar, tura amdan i yesɛan ara azalen yelhan, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas n tɣawsiwin n diri i yezmer ad yexdem umdan-nni. Amdan-nni i yeẓra ara, i yessin ara tidet. Amdan ticki yessin ara tidet, yezmir ara ad idir si tlelli, yezmir ara ad iqader imdanen nniḍen, yezmir ad yefk azal i wayen yelhan. Ihi tura ad twaliḍ aṭas n tmura, iger tamurt yella usgufsu, asgufsu-agi c'est la corruption. La corruption aṭas deg-sent. Donc la corruption tettawi-d taẓawalit, la pauvreté ar tmurt. La corruption tettawi-d l'injustice. Meɛna la corruption, mačči kan d winna amek i s-qqaren ad ččareɣ leǧyub-iw, mačči d winna kan i lmeqsud. Ma ad d-tiniḍ, yeɛni la corruption, le sens, yeɛni awal, ticki ad d-tiniḍ taɛeqqayt n tteffaḥ terka. Ticki i terka, tzemreḍ, llant tɛeqqayin, ad tafeḍ takka meqqret, tecbeḥ s berra, meɛna s zdaxel, akken i s-yenna Sliman Ɛazem, iniɣem-nni sufella yecbeḥ yerqem, s zdaxel mi teldiɣ yerka. Tagi Sliman Ɛazem, nejbed ixef-is s ṛṛeḥma, yeɛni, sufella yecbeḥ, igerrez, meɛna s zdaxel yerka, am tɛeqqayt-nni n tteffaḥ, asma tɛeddiḍ ad themjeḍ, ur tesɛi ara akk lbenna akk ya, d ayen ur nelha ara, ur nelha ara. Safi, terka, tina. Mačči kan, yeɛni, terka, xaṭer yettawi idrimen ar lǧib-is neɣ akkagini, ula d ttexmam-nneɣ. Ṭṭbiɛa-ines, ttexmam-ines, tudert-ines, terka. Terka. Tura, aqadar, tura acu yettarran tanellayt, la mentalité n wemdan terka? Acu yettarran tanellayt n wemdan diri-tt? D ayen ifi yesfales umdan, d ayen akken ifi i yesfales, d ayen akken i yettarra d tidet. Widak i yesɛan akkagi tanellayt yerkan, sfalsen ɣef lekdeb, ɣef tkerkas. Ihi amdan akken ad ibeddel tanellayt-ines, la mentalité-ines, ilaq ad ikkes akk tikerkas-nni i yellan seg wallaɣ-is, ad tent-ikkes, lakk ad yeččar allaɣ-is d tidet, ad yeččar allaɣ-is d ayen yelhan. Xaṭer tura ma tmaqleḍ tura ar usgufsu, la corruption, la corruption-nni, qbel akken ad yili umdan corrompu, qbel ad ixṣer umdan, qbel ad ixdem umdan ayen n diri, yella ayen-ik yakan d takti, c'est une idée. Qbel ad txedmeḍ la corruption, tella déjà l'idée. Tura amdan amek ara iɛiwen imdanen? D ttexmam-nni, amek ara iɛiwen imdanen i wakken-ik ad sɛun tidmiwin, des pensées yelhan. I wakken-ik ad sɛun azalen yelhan, ad sfalasen ɣef wayen yelhan. Xaṭer tura nekkini greɣ tamawt aqadar, greɣ tamawt akk iɣerfan neɣ igduda, les peuples, i yesɛan ara azalen yelhan, i yettaken ara azal i umdan, i yettaken ara azal i tlelli, i yettaken ara azal i teɣdemt, i la justice, i yettaken ara azal i timmad, l'intégrité, ilaq d ayen ara k-d-yini umdan ara ixeddem, i yettaken ara akk azal i wayen yelhan, i yettaken azal i wayen yelhan, igduda-agi yettaken azal i wayen yelhan, ad tafeḍ teddun ar zdat. Igduda yettaken azal i tlelli, yettaken azal i teɣdemt, ttaken azal i wazalen i yellan moral, i wazalen yelhan, ad tafeḍ teddun ar zdat. Diɣen tegreɣ tamawt, igduda, les peuples, yettaken ara azal i wayen yelhan, yettaken ara azal i umdan, yettaken ara azal i teɣdemt, yettaken ara azal i tlelli, yettaken ara azal i timmad, i wayen yellan moral, ad tafeḍ imdanen-agi teddun ar deffir. i zmiren ara ad ddun ar zdat. Meɛna nekkni qqaren-aɣ semman-aɣ tuɣ d Imaziɣen, neɣ xaṭi? Ha? Amaziɣ, d acu la définition-ines, d acu lmeɛna-ines? Amaziɣ d amdan ilelli. Ilelli. D amdan ilelli, ha, safi. Normalement, nessen, yeɛni, d acu i d lqima n tlelli, ha? Lḥurriya, la liberté. Meɛna tin waya, yeɛni, nxuṣ mliḥ deg tlelli-nni, acḥal nettnaɣ ɣef tlelli, armi i neɣli deg lḥebs n tlelli. Tfehmem-iyi-d, yeɛni, lmeqsud n wacu yebɣa ad d-iniɣ? Acu yebɣa ad d-iniɣ? Imi ara tettnaɣeḍ, ad tettnaɣeḍ, asmi i yeskerkir ccɛeb n Lezzayer, yeskerkir ad yessufeɣ Fransa. Kagi i s-iqqar Ferḥat Imaziɣen Imula, nejbed ixef-is s ṛṛeḥma, nekker-d, wwet ccɛeb yessufeɣ Aṛumi. Yessufeɣ Aṛumi, yewweḍ ccɛeb, yewweḍ ar lebɣi-ines, tilelli. L'indépendance. C'est la liberté, nesɛa l'indépendance-nneɣ, nesɛa listiqlal-nneɣ, aql-aɣ newweḍ ar dagini. Meɛna nṭil daɛni, ayen yeḍran deg mi yeffeɣ Uṛumi ar ass-agini, ad naf belli tilelli-nni fi nnuɣen akkenni, azgen, amelyun d wezgen i yemmuten f lǧal n tlelli, nuɣal ur s-nefki ara azal i tlelli-nni. Ma ulac aɣilif, Qader, smeḥ-iyi. Yeɛni, ayen i d-tenniḍ akka d ṣṣeḥ, mais lameɛna llan wigad yessexdamen tilelli s le sens nniḍen, yeɛni, s lmeɛna nniḍen. S lmeɛna nniḍen, mačči s lmeɛna-ines n ṣṣeḥ. Axaṭer ur s-yefki wara azal-is n ṣṣeḥ i tlelli. Tilelli, mačči lmeɛna-s tilelli bac ad tebɣiḍ bac ad tɛefseḍ yiwen, ad tḍurreḍ yiwen. Netta tilelli tettkumasi, qqaren-ak tettfakka ar lḥeqq, wanda i yebda lḥeqq winna nniḍen. Tfehmeḍ-iyi-d? Tura kečč tesɛiḍ tilelli, lameɛna tilelli-inek ad tfak asmi ara tawḍeḍ ar tlelli n winna nniḍen daɣen, ula d winna, ur ilaq ara ad s-tekkseḍ deg lḥeqq-is, ur ilaq ara ad tḥeqreḍ, ur ilaq ara ad tɛefseḍ. Tilelli, akken tt-nẓer, akken tt-nessen, d lɛali-tt, lameɛna ilaq ad tt-nessexdem deg ubrid, yeɛni, yellan yelha, mačči d axaṭer d ilelliyen, même deg la Bible, lmenfaɛa-nneɣ nekkni, lameɛna ad tt-nexdem, même deg la Bible ters-d tilelli, Ṛebbi yerra-yaɣ d ilelliyen, lameɛna mačči bac ad nxemmem lebɣi-nneɣ kan nekkni, lameɛna bac ad nɛic lebɣi-ines netta. Xaṭer tilelli yeffɣen i lebɣi Ṛebbi, nekk, yella wayagi a Leḥlu. Tura mi d-hedreḍ ɣef tlelli, nekk ḥemmleɣ tilelli aṭas. Ulac ur tt-nḥemmel ara, Samir. Ẓriɣ imdanen merra ḥemmlen tilelli. Xaṭer yefka-aɣ-d Illu i wakken kan idir s tlelli. Illu, d ilelliyen i nella. Illu, Ṛebbi yettqadar tilelli-nneɣ. Xaṭer Illu yebɣa imdanen ad idiren s tlelli. Ihi tura umdan amek ara yidir s tlelli? Ayɣer nekkni s Imaziɣen werǧin nuder s tlelli? Acku yella waṭas n wayen n diri i ɣef nesfales, i nesɛa ara azal n yelhan. Amdan wakken ad yidir s tlelli, ilaq ad yissin tidet. Izmir ara umdan ad yidir s tlelli ma yessin ara tidet. D tidet-nni i yessufuɣen ar tlelli. Adlis Yil, la Bible tenna-d, ma tessneḍ tidet, tidet ad k-terr d ilelli. Ihi tura nekkini acu greɣ tamawt? Bac akken umdan neɣ agdud ad yidir s tlelli, ilaq ad yettak azal i wayen yelhan. Si tazwara amdan ilaq ad yettak azal i umdan. Ad iẓer akk imdanen sɛan yiwen wazal, ulac azal n umdan yugaren azal n umdan nniḍen. Tis snat, amdan ilaq ad yettak azal i l'intégrité, i timmad. Ilaq ayen ara ak-d-iniɣ, d ayen-ik ara xedmeɣ. Izmer ara ak-d-heddreɣ akkagi, nekk ad xedmeɣ ayen nniḍen. Tis tlata, amdan ilaq ad yettak azal i wayen i yellan moral. Ayen akk i yellan moral, ilaq ad s-yefk azal ameqqran. L'éthique. Ya, ayen i yellan éthique, ayen i yellan moral. D laxlaq akken s-qqaren s taɛrabt. Laxlaq lḥasana. Ya. Ilaq umdan diɣen ad yettak azal i tidet. Anda ulac tidet, izmir ara ad tili tlelli. Ilaq diɣen umdan ad yettak azal, nniɣ-d l'intégrité, ilaq ad yettak azal i umdan. Diɣen tella yiwet nniḍen i yellan d axatar. Ilaq umdan ad yettak azal i tesmasit, i tesmasit winat, personnel. La liberté personnelle. Non, tamasit personnelle-agi, c'est la responsabilité personnelle. Axaṭer felseɣ aqader, izmir ara tili tlelli anda ulac tayri. Izmir ara tili tlelli anda ulac tidet. Izmir ara tili tlelli anda ulac l'intégrité, timmad. Izmir ara tili tlelli anda ulac, anda ulac taɣdemt, neɣ anda ulac la responsabilité personnelle. Ihi agdud i wakken ad yidir s tlelli, ilaq ad yettak azal akk i wayagi-nni. Ilaq ad yettak azal i tayri, ilaq ad yettak azal i timmad, ilaq ad yettak azal i teɣdemt, ilaq ad yettak azal i umdan, ilaq ad yettak azal i tamasit. Tura, i la responsabilité. Tura nekk bɣiɣ, am akken ad d-tiniḍ, yeɛni ad d-kkseɣ merra ssihen, ad ten-id-kkseɣ akk, mačči ur nhedder ara tura i wegdud n Leqbayel i d aɣ-d-ifehmen s teqbaylit, neḍmeɛ daɣen fehmen-aɣ-d deg Lmerruk, neḍmeɛ deg Rebbi fehmen-aɣ-d daɣen Icawiyen, aytmaten-nneɣ Icawiyen d widak nniḍen, lameɛna ad tt-id-rreɣ nekkini ar tmesgida ugellid n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, l'église. Ha? L'église. Xaṭerc dinna, s tinna, nekkini umneɣ belli ma yella timesgida teǧhed, tezmer ad tbeddel tamurt. Neɣ xaṭi? Tura timesgida, axaṭer tura neẓra ilaq si tmetti, si la société, llan aṭas n weḥricen. Illa uḥric, le gouvernement, tesɛiḍ l'éducation, tesɛiḍ timesgida, tesɛiḍ tawacult, tesɛiḍ la science et la technologie, tesɛiḍ l'économie, tesɛiḍ akk iḥricen-agi. Nekkini walaɣ ara amek i tezmer ad tbeddel tmetti, tbeddel la société. Ma yal aḥric n tudert i ibeddel ara. Xaṭer tura, nekk akken walaɣ, Illu yebɣa ad ibeddel timura, yebɣa ad ibeddel. Nekkni d imdanen akk nxuṣ, xuṣṣeɣ ula d nekkini. Ar tura, Illu yettbeddil-iyi. Bɣiɣ ad sɛuɣ, ad twaliɣ timsal akken t-yettwali. Bɣiɣ ad idireɣ tudert-iw s tidet. Ihi, ilaq akk iḥricen-agi n tudert. Ilaq ad lḥun s tidet. Ilaq azalen-agi i yellan d tidet, azalen-agi i yelhan. Ilaq umdan ad ten-yawi akk ar yeḥricen-agi. Xaṭer tura ma iḥricen-agi tidet, tidet i Yillu, ur tewwiḍ ara akk ar yeḥricen-agi merra, izmiren ara imdanen ad beddlen. Xaṭer ma d l'église kan weḥd-s, d tamesgida kan weḥd-s, ad thedder kan weḥd-s, izmer ad texdem aṭas. Ilaq. Meɛna, bɣiɣ ad d-iniɣ timesgida, l'église, neɣ lkanisa, akken qqaren bac ad aɣ-d-fehmen cwiṭuḥ. Dinna, mačči d tin kan, xaṭer timesgida-agi tura, mačči ad tt-id-tekkseḍ, tettḥizeḍ iman-is akka, lameɛna ad tili, wid ara iruḥen ar tmesgida, sɛan la responsabilité, ur t-ssineɣ ara wawal-agi, teqqareḍ-t-id acḥal d tikkelt s responsabilité, ad yili deg lɛesker, ad yili deg iǧadarmiyen, ad yesɣaray, ad yili deg les ministères, l'économie, ad yili d ccix lkulij, neɣ ad yili kan d axeddam s lbala-ines deg winat, amek i s-qqaren akka deg ubrid, mkul yiwen ad yesɛu la responsabilité-ines. Saḥitu, akka i d-nelḥeq ar winat, amek i s-qqaren, ar taggara n tedwilt-agi-nneɣ. Saḥitu imi i d-teddam yid-neɣ, ḍemɛeɣ daɣen ad d-tilim yid-neɣ di tedwilin i d-iteddun. S wayagi, ay aytmaten, a taysetmatin, s ara ken-neǧǧ, ihi, mkul yiwen, wi bɣan ad tbeddel, ibeddel iman-is, wi bɣan ad tseggem, iseggem iman-is, lameɛna ad tt-iseggem s wawal n Ṛebbi. Ḍemɛeɣ belli ayagi-nni tesfaydim-d deg-s, ẓẓallet fell-aneɣ i wakken Sidi Ṛebbi ad aɣ-ibarek. Qqimet deg lehna, ar tikkelt nniḍen ma yebɣa Ṛebbi.